You can call yourself professional divers. Það er rétt hjá þér að fyrir meir en 50 árum sökk bátur í Hvanneyrar fyrir því. Ég var um borð og bjargaðist ásamt tveimur öðrum en Auður drukknaði. Ég get ekki meir. Hún gekk náttu frá mér í nótt. Ég var ekki 9 eða 10, ég var 6! Sinni sveikina fekk hún. Did you kill him? I'm not sure. What the hell can we do? Just wait until it's our turn! I want to go home. Fiski leysisverð. Þar býr enginn. Einmitt. Þar býr enginn.